yɛ sɔlemɔtsu nɛɛ mli. Ŋmɛnɛ, wɔyɛ nifeemɔ pii yɛ biɛ, wɔyɛ Nuumo lɛ. Shi nyɛsuɔmɔ sɔŋŋ hewɔ Nuumo lɛ eba, koni ebaye nifeemɔ nɛɛ he odase. Wɔ osɔfo, ni ji wɔ Bethel osɔfo. Presby sɔlemɔ ni yɔɔ Kpokpaa nɛɛ nɔ lɛ fɛɛ, ni ji Kpone fɛɛ, wɔ osɔfo ni ba lɛ ta shi. Ni wɔtsɛɔ lɛ Reverend Samuel Nii Akwei Adote. Apostle, ni wɔtsɛɔ lɛ. Koni wɔshɛ, mikɛ gbɛ ma papa osɔfo ni ekɛ wɔ nɔ ko kuku. 2 minutes, kɛkɛ wɔkɛ nifeemɔ etsa, papa. Ofainɛ, ejɔ naa aha nyɛ. Yɛ ŋmɛnɛ krɔŋkrɔŋ mli fɛɛ, Naa Nyɔŋmɔ kɛ oblafoi shwɛɛɛ. Kɛ ofee mɛi ni ekase theology, nɔ ko atsɛɔ lɛ third world theology. Akɛ Naa Nyɔŋmɔ is always at the defense of the oppressed. Ni mɛi ni ji oblafoi lɛ, Nyɔŋmɔ, oblafoi kɛ awusai lɛ, Naa Nyɔŋmɔ damɔ amɛsɛɛ ni efã amɛ. No hewɔ kɛ oye oblafo ami, oshishiu lɛ, nɔ ni sa ni ofee oha lɛ, ni ofee oha lɛ, God will rise and fight for him or her. Nyɔŋmɔ baate shi ni ebaaku. Hewɔ, mamimɛi oblafoi, Naa Nyɔŋmɔ ji nyɛwumɛi. Emli akɛ nyɛfatalɔ eshi nyɛ, nyɛteŋ mɛi komɛi ekolɛ nyɛbala akɛ afii 10, 20 kɛ nii kɛ nii. Yɛ no ji sane lɛ. Shi mɔ ni egbɛi ji, mi ji mɔ ni mi ji lɛ, efata nyɛhe, eshi nyɛ, ekpa nyɛ hu. Ŋwɛi nɔ fɔji amɛduŋ ni amɛkpaaa. Naa Nyɔŋmɔ lɛ amɛ. Enyɛ nɔŋŋ ni Naa Nyɔŋmɔ kwɛ, nyɛbaakwɛ nyɛ. Bii yɛ mli ni yaa skul, ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ skul lɛ jeee gbekɛbii awo ko. All in the name of free. Shi virtually it's not free. It's very, very expensive. Gbekɛbii awoji, emuu kɛ nii kɛ nii. Kɛ atee secondary school lɛ diɛŋtsɛ, kɛ aba shia, bɛ esa ni extra tuition, ni gbekɛ anyɛ abɔ mɔdɛŋ. Ejaakɛ placement lɛ diɛŋtsɛ, competition yɛ mli. Hewɔ bɛ bo hu esa ni bo fɔlɔ ofi ha o, ni oblafoi lɛ yei lɛ nyɛjojo enɔ. Nyɛnɔ ji awo lɛ, nyɛnɔ ji ataa. Shi Nyɔŋmɔ, mɔ ni eha duromɔ, ni eha nɔ fɛɛ nɔ tɛkeɔ nɔ eha mɔ, ebaaha nyɛ duromɔ, ni ebaaha nibii atɛke nɔ eha nyɛ babaoo. Lɛ mɔ ni eha ni nu tsuɔ yɛ shikpɔŋ ni egbi nɔ, ebaaha ni nu atsu yɛ nyɛwala shihilɛ mli. Hewɔ mada wɔ assemblyman shi kɛ wɔ mayor kɛ organizers lɛ ni organize nɛkɛ program nɛɛ akɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ amɛ babaoo. Akɛ nyɛmiifee nyɛha wɔ mamimɛi kɛ wɔnyɛmimɛi yei nɛɛ, nyɛ hu Nyɔŋmɔ baakai. The Lord will remember you. The Lord will open doors and opportunity for you because you have placed the widows at the center of your life. God of all flesh will bless you accordingly. Amen. Papa, oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo waa diɛŋtsɛ. Wɔ osɔfo lɛ, ewieɔ waa, ni kɛ otao ni owie mɔ waa, esa ni oba Presby. Presby sɔlemɔtsu lɛ, daa wɔba, wɔsɔlemɔ kpaa mra waa, 8 to 9 pɛ wɔkpa. Wɔkɛ oya Methodist, wɔbaanyɛ wɔba biɛ first service, wɔtee second service, efee nɔ ko nɔ ko. Wɔbaasumɔ ni wɔba, wɔkpe nyɛ fɛɛ ni nyɛbata shi fine fine nɛkɛ. Koni papa osɔfo kɛ nyɛ agba sane waa. Efee mi akɛ, yɛ Nyɔŋmɔ jamɔ mli lɛ, ayɛ mɔ ko ni kɛ wiemɔ haa mɔ ko. Ni amɛji preachers. Dani ayɛ prophets. Ni lɛ hu ebaanu he ni ebaakɛɛ bo akɛ shi enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ kpɔ, enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ ji nɔ ni esa ni ofee. Shi namɔ kɛ mɛi baa sɔlemɔtsu lɛ dani a-preach aha amɛ? Ayɛ mɔ ko ni atsɛɔ lɛ evangelist. Ni lɛ enɔ ji akɛ ekɛ wiemɔ baaya ni ebaagbala mɛi kɛba Nyɔŋmɔ, dani osɔfo lɛ baanyɛ ekɛ lɛ awie. Dani prophet lɛ baana nɔ ko ebaawie. Kɛ oyɛ sɔlemɔ ni obɛ evangelist lɛ, bɛ osɔlemɔ dani waa. Methodist bii lɛ to gbɛjianɔtoo waa. Ni amɛtsɔse nibii komɛi komɛi. Ni ji wɔnyɛmi nuu ko ekome hu, lɛ hu yɛ biɛ. wɔtee Methodist, lɛ akpla amɛ kɛba asafo lɛ mli ni atsɛɔ lɛ evangelist. Masumɔ wɔkɛ detswa wɔkpe evangelist Agbɛsa. Ni wɔtee mli, lɛ ebafata wɔ. Ni awo ŋmɛnɛ nitsumɔ nɛɛ. Efee mi akɛ wɔmamimɛi kɛfee, kɛ papamɛi kɛfee, pressure ni ba wɔ, naa ni ba wɔ, naa kɛ ba wɔ pressure. Wɔ Ghana Health Service bii lɛ, amɛba, amɛyɛ wɔ gloves, ni amɛ check pressure, BP, bɔ ni afee koni BP, ona level ni eyɔɔ, level ni eka, ekɛ nɔ fɛɛ nɔ etee nɔ jogbaŋŋ. Efee mi akɛ wɔyɛ wɔkpoo TV lɛ, wɔyɛ biɛ nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ kpoo lɛ, wɔle akɛ amɛkɛyaa koji ejwɛ fɛɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ anyɛ ekwɛ. Wɔyɛ wɔ Simple Life Media, ni lɛ hu atade ni wɔwo lɛ print, nibii ni yɛ wɔsɛɛ fɛɛ, lɛ fɛɛ nakai nibii fɛɛ, esha ni hu, obaana akɛ mimii nuu lɛ hu esha. Masumɔ ni magbɔ gbɛ lɛ mada Betty asafo lɛ shi lɛ hu waa diɛŋtsɛ. Akɛ ni abi amɛ gbɛ lɛ hu akɛ biɛ nɛɛ ha, ni wɔkɛfee ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ. Wɔ ŋmɛnɛ nifeemɔ, aŋma gbɛ, tamɔ wɔ mayor wie, mɛi ayi fa, okulafoi ayi fa. Ni wɔkɛɛ akɛ ama okulafoi fɛɛ ni, jeee nɔ ko bibioo. Ni wɔ, aya nɛɛ fioo, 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 fioo. Wɔ assemblyman nɛɛ, enɛ ekwɛɔ ji Dingla electoral area. Wɔ mɛi ni yɔɔ Dingla pɛ, ni emɔ emli ejwɛ, aja mli ejwɛ. Wɔkɛ ŋmɛnɛ ona eko lɛ, wɔyɛ enyɔ mli, aloo etɛ mli, aloo ejwɛ mli. Wɔ, the next one abaafee lɛ, efee mi akɛ gbɛji nɛɛ ba, mɛi krokomɛi agbɛi baaba, kɛkɛ atsa nɔ. Ɛhɛɛ, wɔleee nɔ ko yɛ biɛ nɔ ni be shi yɛ nɔ ko nɔ, onɔ hu yɛ wɔ, onɔ hu yɛ wɔ, ekolɛ onɔ yɛ ada fɛɛ nɛɛ, kɛɛmɔ amen. Wɔ, wɔsumɔɔɔ ni wiemɔ afa pii lɛ, wɔkɛ mɛi 10 baaje nifeemɔ shishi ni wɔha amɛ amɛnɔ. Shi dani wɔbaafee nakai, wɔ evangelist Abɛsaki, ebaasɔle kɛshwie nii anɔ, bɔ ni afee fɛɛ ni ejɛ atsu we. Dani okɛya shia, wɔkɛ gbɛi baaha wɔ, nyɛmi nuu evangelist Abɛsaki, ni ebaasɔle kɛshwie nii anɔ. Efa ni wɔsɔle. Mɛɛ balala bɛ mi dame. Mɛɛ ba mi dame. Mɔ shi, shi mi nibii fɛɛ kwɛ mi lɛ ni nabɔ mi emli. Suɔmɔ sɔŋŋ kɛkɛ yɔɔ emli. Ena mi etsi dada, enyɛmi mli ba, enɔkwale lɛ bɛ naagbee ni mifee yɛ naagbee ko. Nyɔŋmɔ suɔmɔ daa, eyɔɔ nibii fɛɛ yɛ naagbee ko. Nyɔŋmɔ suɔmɔ daa, eyɔɔ. Yehowa Nyɔŋmɔ. Bɔ ni oyɔɔ dani wɔyɔɔ. Bɔ ni obɔ nii fɛɛ ni bo lɛ mɔ ko ebɔɔɔ bo. Shwane nɛɛ, onɔ ji dalɛ, onɔ ji hewalɛ, onɔ ji anunyam, kɛ maŋtsɛyeli lɛ, kɛjɛ naanɔ kɛmiiya naanɔ. Shwane nɛɛ wɔmiida bo shi yɛ henaaŋmɔ krɛdɛɛ nɛɛ hewɔ. Awusai atsɛ ji, ni okulafoi awo ji. Ataa, nɔ ni wɔfeɔ wɔhaa wɔ okulafoi ni yɔɔ wɔ electoral area nɛɛ mli, wɔkɛba wɔnɔ. Kɛ ni na kɛ maha mɛi nɛɛ, wɔbi nɔ jɔ. Ataa, kɛ amɛyi lɛ ewaje amɛ. Kɛ amɛyi lɛ ewo amɛhe wɔ. Mɛi ni yɛ na nibii ba amɛnaa yɛ amɛgbɛnɛtsii amli, kɛ amɛrɛko ni amɛyi lɛ, oo, esha fɛɛ yɛ amɛgbɛnɛtsii amli. Mɔ ko mɔ ko oshwɛ kɛ yi naa. Yesu Kristo ha ni etsɔ ola kɛ ogbɔmɔtso. Be ni ote wɔ okulafoi amli lɛ, ewaje amɛ, ni amɛkɛ sɔɔmɔ ni amɛkɛja. Wɔmiida bo shi yɛ Yesu Kristo gbɛi. Amen. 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 Atsɔɔ bo waa diɛŋtsɛ. Yoo, no nyɛfainɛ wɔmiitee wɔ nikee lɛ shishi. Masumɔ ni mikɛ gbɛi maha wɔ Kpakpo Osɔfo, efeɔ mi akɛ etsɛ ni biɛ nɛɛ, wɔ koni ebaja klɛŋklɛŋ nɔ aha wɔ. Wɔ masumɔ ni nyɛwele nii lɛ tɛŋŋ kɛba hiɛ. Wɔ mami Dora Boadi. Ofainɛ kɛ eyɛ biɛ nɛɛ. Wɔ mami Dora Boadi. Jacob Nate. Efee mɛi anaakpɛɛ akɛ hiɛ agbɛi ba mli. Victoria Akuye Mensah, Charity Tetteh. Oo, nyɛfainɛ, be ni nyɛba nɔ, papa, ofainɛ kɛ oba bɛ akɛha. Nyɛfainɛ, nyɛkɛka maŋ shi, nyɛkɛwo osɔfo lɛ kɛha amɛ. Oo, ya, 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 ya. Victoria Odonko. Comfort Tetteh. Nyɛfainɛ kɛha bo lɛ, oya nɔ, oyɛ nɔ ko klɛŋklɛŋ ko ni obaafee. Mavis Bote, Mary Tetteh. Nyɛfainɛ aŋɔ aha mɔ. Kɛ Susanna Akwa, Catherine Bedu. Nyɛfainɛ, wɔtu nii nɛɛ aha nyɛ, wɔtsɛ bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi. Amen. Nyɛfainɛ nyɛwo nyɛsɛɛ shi. Nyɛfainɛ be lɛ wɔkɛ tɛŋŋ baatsa nɔ. No lɛ wɔkɛ gbɛi maha wɔ Honorable Papa Lincoln ni ebaŋɔ tɛŋŋ ni eshwɛ kɛha mɛi. Madam Grace Dede Afum. Madam Victoria Kai Afum. Madam Grace Nortey. Madam Mary Dede Tetteh. Wɔ mami Elizabeth Dede Amankwa. Wɔ mami Edward Mensah. Mister John Mensah. Mami Susanna Obodu. Wɔ mami Selina Mensah. Wɔ mami Elizabeth Tetteh. Wɔ mami Mary Ashong. Wɔ mami Elizabeth Mensah, ni wɔtsɛɔ lɛ Maa Lizzy. Maa Lizzy. Wɔ mami Elizabeth Mensah eko. Akɛ eyɛ Ziki Mashia mli. Wakanyɛ. Laninyɛ. Tsawenyɛ. Kpakponyɛ. Ɛhɛɛ, ni gbe nyɛ naa pɛ. Wɔbaatsa nɔ. Nɔlenyɛ, Patient. Akɛ Nɔlenyɛ. Yoo, nyɛfainɛ, Papa Lincoln, kɛ oba ni oye sɛɛ. Maha ni wɔ mayor lɛ hu ebaha mɛi 10. Wɔ mami Mary Adu. Mary Adu. Ofainɛ bo ba, ona. Ah, otsɛ ogbɛi ji mɔ, ofainɛ oba. Ofainɛ oba. Ofainɛ mɔ ko, awa lɛ kɛba o. Wɔmɛi Mary Adu, Samaina Tete. Gifty, Sister Kweki. Nyɛfainɛ, aŋɔɔ aha mɔ ko. Wɔkɛ mɔ ba, no ni shɔ nɔ nɔ kɛ. Aka nɔ ni. Mɔ ko yɛ ni ekolɛ, amɛ bɛ late. Ni eyɛ biɛ nɛɛ ni, esɔlemɔ ji akɛ onine ashɛ ko. Wɔkɛ mɔ ni ba, amɛ mɔ eto. Cynthia Tsotso. Adinyɛ. Adinyɛ. Sister Lizzie. Rebecca Tete. Awonyɛ Kɔkɔ Anaa. Auntie Enyɛ. Mefia Koyo. Victoria Mensah. Esther Tete. Dinah Agomeda. Faustina Tete. Wɔmami Mary Tɛɛ. Wɔmami Rebecca Tawia. Wɔmami Matilda Saki. Wɔmami Sarah Dɔnkɔ. Nyɛfainɛ kɛ onɔ kaya shi ayi. Wɔmami Patience Tɛɛ. Grace Mensah. Patience Naa. Mary Ashong Naa. Juliana Ofosu. Mary Dede Lɛno. Irene Tete. Mabel Akwele Tete. Yoo, nyɛfainɛ, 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 wɔbaatsa nɔ. Eni wɔshɛ, mikɛ gbɛi baa wɔ. Nyɛfainɛ, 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 nyɛfainɛ. Our main sponsor for this event is Bungi. Bungi, we have a rep here to witness today's activity. So I would like to invite Madam Nelly Ked McKay to give us 2 minutes speech. Yoo, nyɛfainɛ, eni wɔshɛ wɔ MC lɛ, ebi gbɛ fioo, wɔ papa lɛ, ofainɛ, oya touch base, koni obu dɔ wɔ kɛha. Good afternoon. Ga no sɛ, mintumi nka no yie, but I'm going to mix it up with Twi and English. Na obi aboa me. Thank you, Honorable, for giving me this opportunity and bringing this opportunity and all the distinguished guests present over here. And interestingly enough, ɛnnɛ yɛ me maame birthday. Nti, m'ani agye paa sɛ ne ho mfa no bebree anka me ne no bɛba ha. But m'ani agye paa sɛ we are sharing today with all these mothers. I call you all my mothers. Enti, m'ani agye paa sɛ nnɛ mewɔ ha sei. Ɛna yɛ-celebrate me maame birthday with you all. Enti yɛda mo ase sɛ moaba. Na nea mɛka ne sɛ, yɛ company no Bungi no, ɛwɔ free zone enclave, and we are into oils and fats, more of shea butter processing. Ɛyɛ complex, but ɛwɔ ha yi ara. Na Honorable ebehuu yɛn. And then, fortunately enough, the West African branch no, yɛwɔ mmaa kuo bi wɔ yɛn mu. Na me na meyɛ president no. Nti wohwɛ T-shirt a mehyɛ no, yɛfrɛ no Women of Bungi. Nti Women of Bungi no, we were very happy sɛ invitation wei baeɛ, because yɛn yɛ core mandate is to help and empower women. Ɛnyɛ sɛ nkɔlaa nyinaa from infancy to even the aged. Ɛna yɛyɛ very happy. We are most grateful for this opportunity that we got to be able to support in this Mother's Day event. Da biara mo sacrifice ma yɛn, da biara moyɛ, I mean, a whole lot. Na ɛnyɛ sɛ megyina ha sei, me maame nti ɛna megyina ha. Me schedule yɛ so busy, but she's always there for me. So I appreciate mothers and Bungi, Women of Bungi appreciate this cause. Nti yɛn ani agye paa sɛ ɛnnɛ yɛatumi aba ha, wɔama maba ha, ɛrebɛda mo ase sɛ mo nso mobaa ha sei, na kakra a yɛwɔ no, we're able to share amongst you. There is a lot of things a yɛpɛ sɛ yɛne mo yɛ. Na next year, yɛka kyerɛ Honorable sɛ next year no, we will be celebrating our 5 years anniversary. Enti yɛ hope sɛ saa 5 years no, we can invite you, anaasɛ yɛbɛba ha abɛ celebrate, anaasɛ yɛbɛma mo abɛhu adwuma korɔ a yɛyɛ wɔ hɔ. Mowɔ, we are within Momo enclave ha sei, Kpone ha sei. Na ɛyɛ me ya sɛ company wei koraa monte yɛn ho asɛm. But menim sɛ monim shea butter. Nea shea butter nkurɔfo de yɛ, ebinom de noa aduane, ebinom de sra. But wei yɛ a bigger scale. Ɛna yɛn nso as the women no, yɛpɛ sɛ yɛboa mo. Na if there's something else you can do with even saa product no, na yɛatumi aboa mo na mo ara moayɛ no refine, na moanya some form of job opportunities to work with. Enti we came here excited and we are very much happy sɛ yɛne mo having this day. So, Honorable, thank you once again for reaching out to us. I mean, it was quite a great opportunity to have this done, and we are looking forward for more engagement. Enti, happy Mother's Day, and know that from the women of Bungi, and we are about close to 30, we are saying thank you for being the mothers, thank you for caring for us, and we are always there to support you. Enti yɛma mo ayekoo. Thank you. Thank you so much. In fact, company gbɛi, ni amɛwo otsi gbɔn nɔ. Iku, iku, iku ni amɛtsu, amɛfeɔ ku. Shi amɛku lɛ, iku ni akpa nɔ, nɔ ni akɛwo ni, nɔ ni kɛ alabata ba nɔ ko abɔ, ona ji, ona ni sɛɛ, kɛ nibii fɛɛ nɔ amɛfeɔ ku lɛ nɔ. Ni amɛbɔ mɔdɛŋ waa, shi esa amɛna akɛ Kpone wɔnu bu amɛ, akɛ company ko yɛ jɛmɛ nakai. Wɔ amɛ titri nɔ ni amɛtsu waa, aloo nɔ ni esa ni amɛfee waa ji akɛ, amɛkɛfɔ amɛhe akɛ amɛbaawa yei. Yei. Kɛ yoo bibioo, kɛ ata be ni ebaada fɛɛ amɛbaawa. Wɔkɛ ŋmɛnɛ kɛyaa lɛ, daa afi lɛ, amɛbaa make sure akɛ shi kɛ wɔna lɛ paa, amɛbaaye wɔ Mother's Day lɛ ni ana wɔ jogbaŋŋ. Ni wɔtswa lɛ waa waa bo. Akɛ. Wɔ, in fact, wɔtsa wɔnifeemɔ nɔ, wɔtsa wɔnijaa nɔ. Masumɔ ni mikɛ gbɛi aha Bungi ni amɛfee presentation. So, Bungi will be doing 20. Nyɛfainɛ, amɔ enyɔ. Ekome too pɛ. No hewɔ wɔmiije shishi, wɔ Mami Victoria Mensah, Patience Mensah. Victoria Mensah, Patience Mensah, Dorcas Afum, Gladys Nortey, Sarah Tetteh, Vivian Tetteh, Elizabeth Tetteh, Francisca Tetteh, Susanna Tetteh. Ofainɛ, ni tsɛ mɔ ko bɛ at a time, mɔ ko bɛ fo du lɛ, mɔ atsɔ bɛ. Wɔnyɛ wɔfɛɛ wɔfee atuu ko, wɔbɔ atuu lɛ wa. Dinah Ama Maafante, Mary Kɔkɔ Tetteh, Rebecca Naawu, Rebecca Akuye, Mary Tawia Kofi, Dinah Tetteh, Lydia Maku Tɛɛ, Auntie Eyi Kɔɔdaa. Grace Tɛɛko Ablade, Comfort Kɔkɔ Klamo, Rebecca Naate, Rose Naate, Alice Honey, Grace Maate Tetteh, Patricia Tɛɛko Nortey, Victoria Dede Nortey, Mary Dede Wɔntsua, Naomi Laje Nortey. Elizabeth Doku, Kate Mensah, Susanna Naa, Doris Tetteh Yumu, Agnes Gɔleku, Mary Dede Doku, Agnes Weteki Tetteh, Susanna Nɔkɔ Tetteh, Victoria Odaate, Alice Tetteh, Joyce Tetteh, Lydia Dede Mensah, Juliana Kɔkɔ Nortey, Okwele Teshie, Okwele Teshie. Awushiabi Agbo. Weteki Agbɔbɔi. Shɔmɛ Adumua. Naomi Tetteh Fio. Dora Kɔkɔ Adu. Yoo, thank you so much. Bungi. Ofainɛ, wɔ evangelist abɛsa. Yoo, laaja nɔ ni eshwɛ. Abena Akwadu. Akwadu. Lajebi Abena. Elena Abu Ade. Felicia Ameko. Mavis Badu. Mary Dede Noi. Margaret Atiaba Kweki. Bobby Simmons. Albert Lloyd. Rebecca Adumoa. Adinoki Rebecca. Susanna Tetteh. Gladys Akwoko Kofi. Regina Kwashi. Dora Oyekin. Dorcas Nortey. Takoradi House, Ama Gbɛɛko Takoradi House. Auntie Abanyo Odoflɔkɔ. Bɔɔle Kpokpla. Eunice Appiah. Joyce Dede Tetteh. Grace Dede Tetteh. Patricia Aditi. Hannah Nortey. Matilda Kɔkɔ Tetteh. Auntie Boatima. Grace Baafo. Rebecca Tetteh. Kabuki Atli. Grace Kabuki. Vida Ado. Agnes Kwashi. Yoo, ofainɛ, wɔtsa nɔ. Last one, Evangelist Abesaki. Nyɛ otswa nɔ. Regina Nkansah. Evangelist, maybe ke woni eko bisa kake. Je ni do ti ko ba no isi. Ni ba jo. Nyɛfainɛ. Evangelist, go ahead for last one. Ekɛɛ ja mo kɛ Regina Nkansah. Yoo, nyɛfainɛ, enɛ wɔshɛ wɔhiɛnamɔbii ni jɛ assembly lɛ, kɛ wɔkpoo maŋ, amɛbafata wɔ, esa ni wɔji amɛ wɔtsɔɔ. Honorable Dennis Tetteh, ni ji assemblyman yɛ Appolonia. Ni wɔtsɛ wɔ assemblyman Appolonia. Kɛ assemblyman fɛɛ, esa ni makwɛ sɛɛ. Agbɛnɛ wɔ assemblymen nɛɛ kɛ amɛtee, amɛkpe, mɔ ni damɔ amɛnaa, mɔ ni ta amɛhiɛ, ni ji tsitsitsɛ, ni ji onukpa, ni kwɛɔ amɛkpee nɔ yaa kɛ nɔ fɛɛ nɔ, sanegbaa kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Lɛ hu ekɛɛ oo, kɛ assemblyman ko fɛɛ ni esa ni ebaye ebua. Ejaakɛ nitsumɔ ji nakai. Wɔ lɛ hu ŋmɛnɛ, efite be fɛɛ, ekɛɛ oo, kɛ obaaba, ni kɛ obaaba fɛɛ kɛ nɔ nɛɛ. Egbɛi ji Honorable George Wete Ahingwa, ni ji wɔ presiding member, Katamanso Municipal Assembly, presiding member lɛ hu yɛ biɛ nɛɛ. Nyɛfainɛ, efeɔ mi akɛ nɔ ni ajaa, wɔ fɛɛ wɔna nɔ ni ji. Ni kɛ oye ni pɛ, esa ni okɔ gbɔmɔtso. Lɛ hu be ni obaahe lɛ jogbaŋŋ. Wɔ ekɛ egbɛi baa wɔnyɛmi nuu, ni ji Kponyo bi, ekpɔ dɔkta fuu, ni ekɔ ama gba sane. 2 minutes pɛ, yɛ wɔ hewalɛ namɔ. Nyɛ wɔkɛ lɛ tswa wɔkpe anyɛmi nuu Samuel Adumola. Mitsɔɔ nyɛ akɛ nyɛ nɛɛ wɔna akɛ nyɛ nɛɛ, nyɛmɛi fɛɛ ni kɛ nyɛ. Ŋɔɔ naa wɔ akɛ afi nɛɛ, mina akɛ Mother's Day, aye lɛ jogbaŋŋ yɛ maŋ nɛɛ mli. Ejaakɛ nyɛsɛɛ nɛɛ, kɛ otee Alata ni amɛye, ni ji Mister Adabra, efee ha ni eyɛ jogbaŋŋ. Nakai nɔŋŋ mina akɛ assembly woman, ni ji Abubakar, Madam Abubakar, lɛ hu efee. Hewɔ Honorable Richard, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, kɛ o sponsors fɛɛ, wɔfɛɛ wɔkɛɛ nyɛyiwala nɔŋŋ. Kɛ wɔbaawie wɔwiemɔ, misɛɛ baaje kɛ shi wɔbaafee lɛ kuku. Akɛ age ni wɔshɛ, wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ shi, enɔ naa akɛ ni nɔ oblahii, oblahii taa ni mawo yɛ biɛ nɛɛ. Wɔbaawie wiemɔ bibioo ko ni ji bibii. Wɔmiikpa nyɛ fai jogbaŋŋ. Age ni wɔshɛ kɛya, hela ni gbaa wɔnaa titri ji bibii. Wɔmiikpa nyɛ fai jogbaŋŋ. Kɛ bo moŋ oyɛ tsofa, aloo ona akɛ otso gbaa bo, ona tsakemɔ yɛ ogbɔmɔtso mli lɛ, ofainɛ ba Kpoŋ Polyclinic lɛ ni akwɛ bo. Wɔbaa-check bo bibii. Kɛ wɔ-check lɛ yɛ ŋwɛi fɛɛ mli lɛ, wɔbaafɔ tsofa nɔ. Tsofa wɔ mli different different. Kɛ okɔ eko ni ona tsakemɔ yɛ ohe lɛ, minyɛmi ofainɛ maba, oha wɔle. Ofainɛ wɔtsɛmɛi wɔyɛ biɛ nɛɛ lo, nɛkɛ haomɔ nɛɛ gbaa mli anɔ jogbaŋŋ. Amɛkɛɛ tsofa komɛi kɛ amɛkɔ amɛna akɛ kɛkɛ amɛnuŋtsɔ lɛ, kɛ leebi shɛ ni ete shi lɛ, gbɔmɔtso lɛ ete shi, nuŋtsɔ lɛ eteee shi. Hewɔ kɛ efee nakai tsofa amɛkɔɔɔ kwraa, ni amɛtsɔ hospital lɛ wɔbaale nɛkɛ haomɔ nɛɛ. Be ni obaanu sɛɛ ni kɛkɛ ema awale. Wɔmiikpa nyɛ fai jogbaŋŋ. Yɛ nakai nɔŋŋ, bo oyɛ naagba ko, tsofa eko ni kɔkɔ ha nuŋtsɔ bamɔ ya wɛ waa. Ofainɛ kɛba. Kɛ okɛba, wɔyɛ mɛi different, mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ ni kɛ lɛ kɔɔ, nɔ ni kɛ bo kɔɔ, wɔbaatsake wɔha bo. Ofainɛ shikpɔŋ tsofa hu nyɛkɛfutu wɔ, wɔmiikpa nyɛ fai jogbaŋŋ. Shikpɔŋ tsofa, kɛ ale mli jogbaŋŋ, egbaa okidney lɛ naa. Tsofa ni okɔɔ, ni tablet ni wɔfee wɔha bo lɛ. Mɔ ni nɔ ekwaa, ni ekwaa kɛha nitsumɔ nɛɛ fɛɛ ji okidney lɛ. Hewɔ kɛji oyaha lɛ pressure kɛ shikpɔŋ tsofa, belɛ obaale shi lɛ, efite kidney lɛ bo kwraa. Enyɔ nɔ ji sikli hela. Akɛ shi kɛ BP yɛ ohe, ni o-check ni onuuu tsofa, belɛ obaale shi lɛ. Kɛkɛ etsɛ enyɛmi nuu ni ji sikli hela. No hewɔ belɛ obaale shi lɛ. Klɛŋklɛŋ a-treat bo hela kome. Shi ni okwɛɛɛ nɔ jogbaŋŋ, ni obaakɔ tsofa, kɛkɛ diabetes hu ebafata he. No hewɔ tsofa yɛ nakai ha, wɔmiikpa nyɛ fai. Tsofa, obɔ mɔdɛŋ ni okɔ jogbaŋŋ. Kɛ wɔshɛ nɛkɛ age lɛ, kɛkɛ agbɛnɛ atsɛ wɔ ayɛ. Kɛ wɔshɛ nɛkɛ age lɛ, kɛkɛ atsɛ wɔ ayɛ. Be mli ni wɔnyɛ nyɛ bibii, ni wɔfɔ nyɛ. Eŋɔɔ naa akɛ sɛi wie akɛ shi nyɛ nyɛfɔ wɔ. Shi fɛɛ wɔna akɛ kɛ wɔshɛ age ko, ni wɔda fe nine lɛ, kɛkɛ agbɛnɛ wɔmiitsɛ nyɛ ayɛ. Mikɛɛ oblanuu ko akɛ, be fɛɛ be ni obaakwɛ onyɛ kɛ otsɛ ha diɛŋtsɛ, onyɛŋ okwɛ lɛ tamɔ bɔ ni lɛ ekwɛ bo. Ejaakɛ kɛ okwɛ nii ni oye, school fees abɔ ni a-pay aha bo lɛ, obaanyɛ ni okwɛ onyɛ nakai nɔŋŋ? Dabida. Shi mɔdɛŋbɔɔ bibii ni ji kɛji ebe shɛ ni ebaaya hospital lɛ, obaana lɛ shika ni ekɛya. Owa lɛ nɔ bi lɛ akɛ tsofa, mɛni tsofa aha bo? No obɔ mɔdɛŋ ni okwɛ akɛ tsofa lɛ baakɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. No pɛ ni eshwɛ wɔ. Kɛ wɔbi nyɛ shika wɔbaaba hospital leebi lɛ, kɛ nyɛkɛɛ wɔmiiba nyɛ nɔ. Menopause. Menopause lɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni efeɔ lɛ. Mɔ ko ni eyɔɔ pii, mɔ ko kɛkɛ etsɔ yitso. Naagbee mli lɛ kaatsɛ wɔ ayɛ, ofainɛ, nɛkɛ symptoms nɛɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ symptoms ni enaa yɛ menopause mli. Agbɛnɛ wɔyɛ eko wɔtsɛɔ lɛ insomnia. Insomnia ji a, ima, ebi nɛɛ nɔ ni etsi maŋ ko ni oye eko nɛɛ nɔ nɛɛ, tsa ta ba nɔ ko oye eko nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Nɛkɛ hela ni wɔtsɛɔ lɛ insomnia. Agbɛnɛ hiɛnɔkpamɔ. Etsɛɛɛ nɔ ko ohiɛ kpɔ he nɔ. Etsɛɛɛ nɔ ko ohiɛ kpɔ he nɔ. No oblahii ni yɔɔ biɛ, oblayei ni yɔɔ biɛ, wɔnyɛmimɛi, kɛji wɔna nɛkɛ haomɔ yɛ amɛhe, wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔkɛ hemɔkɛyeli wɔkɛfata amɛhe. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ wɔha amɛ. Agbɛnɛ eko hu lɛ, ona akɛ kɛ akɛ mɔ ba hospital lɛ, okwɛ mɔ dress. Nɔ ni kɛna, kɛji yoo fɔ yoo aloo akɛ nuu onukpa ko ba hospital lɛ, nɔ ni kɛna akɛ bii kwɛɔ fɔlɔi jogbaŋŋ ji, ekwɛɔ owaa naa. Nɔ ni wa ha nuu onukpa aloo yoo onukpa ji akɛ ebaajie owaa naa. No kɛji onyɛ okwɛ otsɛ, onyɛ okwɛ onyɛ jogbaŋŋ, sɛɛ daa nɛɛ owaa naa ajie. Shi kulɛ be ni okɛ onyɛ awo baaba, gbi nɛɛ ni okɛ lɛ miiba, okɛ lɛ miije kpo hewɔ, okɔ esɔlemɔ yaa atade okɛwo lɛ. Koni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ bɛ bo okwɛ onyɛ, bo okwɛ. Ni tsɔɔ nɛɛ lɛ hu, ani ehi maŋ tiase lɛ, aje kpo yɛ estate, akɛ baada shi okɛ gbekɛbii. Estate nɛɛ yɔɔ lɛ, kɛ leebi kɛ ade shi mɔ fɛɛ mɔ ete, ekɛ eshwɛ. Enɛɛmɛi gbeɔ wɔnyɛmimɛi po fe. Hela ni yɛ amɛ. Wɔkpa fai jogbaŋŋ. Mibi yɛ faa, no wiemɔ fɛɛ lɛ kuku kuku kuku. Shi mile akɛ be ni sa, kɛ otsɛ mi, efee ni miyɔɔ maba. No ji nitsumɔ ni tsuɔ ema.